ras mejuah-juah man bandu kam kerina kekelengen kami. Jumpa ka kita mulihi i bas channel YouTube kami enda, lako banci radu ras kita mempersiapken dirita, lako ikut muat bagin kita bahkan menghadiri perpulungen jabu-jabu i bas minggu enda. Sebagai palas renungen arah Kata Dibata si ipeseh kami i bas paksa enda, sope denga kami erbelas erpalasken Kata enda, mari sipindo gegeh man Tuhan ras kita ertoto. Ajari kami, Tuhan, i bas perkuah ras kekelengenNdu ras kuasaNdu hadir man kami, gelah i bas kami nehken kebenaren KataNdu, bage pe i bas kami memahami ras ngasup kami makekenca i bas kegeluhen kami, bagi Kam ngajari kami ras negu-negu geluh kami. Bujur i bas keleng ate ras si enggo kai si iberekenNdu bas kegeluhen kami. Endam pengarapen ras pertoton si iendesken kami man baNdu, i bas Kristus kami reh ku lebe-lebeNdu. Amin. Kata Dibata sebagai renungen i bas minggu enda, si pemena mari sibuka Kitab Matius pasal 27, enda iogeken kami ayat 3 ras ayat si peempatken, bagenda katana. Si Judas mate. Ngidah Yesus ibaba ku pengadilen erkadiola Judas. Jenari iulihkenna duit pirak si 30 e man imam-imam si mbelin ras peminpin-peminpin kalak Jahudi. Nina Judas, "Aku enggo erdosa sebab kududurken kalak si la ersalah guna ibunuh." Ngaloi imam-imam si mbelin ras peminpin e, "Kerna si e la urusen kami, ena urusenndu." E makana tole, mari ka sioge i bas kitab Jeremia pasal 29 ayat 11, bagenda katana, "Aku ngenca meteh sura-surangKu nandangi kam, e me gelah kam senang labo gelah cilaka. RancanganKu e me mereken wari si pepagi bagi si iarapkenndu." Janah sebagai temanta i bas kita ngikuti perpulungen jabu-jabuta i bas minggu enda, e me kapen Tuhan erbahanca kita senang. Kekelengen ni Tuhan, uga kerina beritandu, pasti tetap luar biasa dalam pertolongan Tuhan. Minggu enda pe tentuna arah gegeh si ibereken Dibata man banta, banci nge mbari kerina perukuren ras kegeluhenta, gelah lit semangatta, gegehta i bas pengarak-ngarak Dibata man banta kerina. Sada hal lebe erpalasken Kata Dibata si jadi renungenta i bas minggu enda, adi sioge i bas tulisen sekalak psikolog si tergelar Lili Puspa Palupi, i ja ikatakenna emkapen penyebab kalak bunuh diri e me adanya gangguan suasana hati, di mana seseorang bisa terindikasi penyebab munculnya orang yang berkeinginan melakukan bunuh diri. Jadi enda erkiteken litna gangguan mood sehingga ada keinginan untuk bunuh diri. Janah pe ikatakenna i jenda, bisa dipahami ketika seorang mengalami kesedihan yang sangat mendalam, merasa dirinya tidak berdaya, tidak ada yang bisa menolongnya. Akhirna iputuskenna untuk mengakhiri geluhna, ntah pe bunuh diri. Bage pe siidah i bas data daripada WHO, setiap 40 detik ada satu orang yang meninggal karena bunuh diri dan hampir 800.000 orang bunuh diri dalam kurun waktu 1 tahun i bas periode 2019. Bage pe adina sinen ka i bas data WHO si iberitaken i Indonesia enda, tahun 2010 nina mencapai angka 5.000 orang per tahun. Berarti lewat 13 kalak sada wari i bas Indonesia enda mate bunuh diri. Bagem kira-kira i bas pemberitaan i bas tahun 2010. Jadi adi sinen penyebab ras uga buena kalak per tahun enda si tergolong ku bas bunuh diri, jadi i jenda tentuna lit tugasta. Tugasta selaku kalak si erkiniteken, salah sadana emkapen kita adalah alat yang dipakai oleh Tuhan untuk membebaskan orang, memberikan solusi, dan menjadi sahabat penolong bagi orang-orang yang berbeban berat i bas kegeluhenna. Jadi guna si e, tentuna i bas minggu enda sada hal lebe si idah. Gelah enda kari dalinna kita mbereken tindaken arah kehadiren dirita untuk bisa berguna bagi orang lain. Atas iman dan pengharapan yang kita miliki, orang lain juga memiliki iman dan pengharapan hidup di dalam dunia ini. Kekelengen ni Tuhan, adi sinan i bas perikopta enda ituriken maka Judas Iskariot erkadiola ia ngidah Yesus ibaba ku bas pengadilen. Jadi adi lit ikataken kata erkadiola ntah pe menyesal, berarti dia sebelumnya sudah melakukan satu tindakan. Tindaken si ilakoken Judas Iskariot i jenda emkapen, dia mengikuti keinginan hatinya. Lako banci ia ngelakoken sada strategis untuk menjual Yesus demi sebuah keinginan pribadi. Jadi si idah i jenda kai si ilakoken Judas Iskariot, la pe nari turiken kami dasar dan apa yang dia lakukan, pasti enggo sieteh kerina uga ia ndudurken Yesus man imam-imam si mbelin. Jadi i bas ia ngelakoken tindaken enda, lako banci enda akapna banci si ilakokenna e banci nukur kuasa Yesus untuk menaklukkan musuhna ntah pe kalak Roma i bas paksa enda. Tapi kai si ibayangken Judas ternyata tidak sama dengan apa yang direncanakannya. Judas gagal total untuk banci ngaturken ntah pe bagi sura-surana kai si ilakoken Yesus. Itu tak berlaku di hadapan Tuhan. Dibata tetap bertindak, Dibata tetap nampati, Dibata tetap ncidahken kuasaNa i bas kegeluhen kalak si benar. Labo banci tersehi sura-sura kalak jahat i bas doni enda, adi Dibata si man imbangen. Jadi arah kata enda tentuna arah penyesalen Judas Iskariot ketika dia memiliki rasa bersalah kai si ilakokenna. Sada lebe, kai si ndube enda ilakokenna untuk menerima 30 keping duit pirak enda ulihkenna kembali man imam-imam. Lanai kapna lit erti ntah pe nilai daripada 30 keping duit pirak enda guna banci mereken kenyamanen dan ketentraman atas dirinya. La kapna banci menebus kesalahan yang sudah dia lakukan di hadapan Yesus, khususna bage pe i lebe-lebe Dibata. Ulihkenna sen hasil ndayaken Yesus ndai man para imam. E maka si peduaken ilakokenna i jenda erbahan pengakun kerna dosa erkite-kiteken idudurkenna kalak si la ersalah guna ibunuh. Enda iturikenna man para imam. Dan akhirnya Judas Iskariot bunuh diri. Engkai maka akapndu banci bage? Judas Iskariot tentunya butuh solusi atas segala kesalahan yang dia miliki. Tapi i bas kerina si inanamina e tidak ada orang yang bisa membantu dia untuk menenangkan hatinya. I bas kai si ilakoken Judas Iskariot enda pe i bas ia nuriken rasa bersalahnya kepada para imam, seh maka imam-imam si mbelin ngatakensa, "Itu adalah urusan kamu, la urusan kami." Artina sura-sura Judas Iskariot i jenda emkapen uga maka ketika dia menyatakan bahwa ia enggo ndudurken kalak si la erdosa, la ersalah, guna ibunuh, enda nuduhkensa bahwa dia mau menyadarkan para imam. Tapi ketika dia memberikan argumen kepada para imam-imam besar, la diatena. Beban enda semakin berat bagi Judas. Beban enda semakin menghimpit kehidupan Judas Iskariot, seh maka lanai akapna lit si banci nampati ia. Dungna, kai si ilakokenna, mate nari nge enda maka enggo dung segalanya. Itu adalah pemikiran orang yang sudah tidak memiliki solusi apapun atas apa yang dia rasakan dalam pergumulannya. Mengakhiri hidup adalah satu-satunya jalan terakhir. Kekelengen ni Tuhan. Arah kata enda tentu si penting si idah i jenda. Emkapen, kita kerina pernah mengalami hal-hal yang demikian, dalam arti temana nge si berbeda. Kita pernah ngelakoken kesalahen, kita pernah gagal, kita pernah enda terpuruk kegeluhenta, bahkan kita berada dalam titik nol dalam hidup kita. Tapi kita selaku kalak si memiliki pengharapan kepada Tuhan, apa yang Tuhan inginkan dari kita? Amin pe dosanta megara bagi kermiji, ijadiken Tuhan jadi mbentar. Artina enda Tuhan mau bagaimana kita mengakui, menyatakan uga kita erkadiola dingen jera ras e kerina si cidahken i bas geluhta. Tuhan rindu akan pengakuan kita. Judas Iskariot la sempat turikenna, uga ia nuriken kesalahenna, uga ia mengaku dosa di hadapan Yesus. La sempat turikenna, tapi dia mengambil jalan pintas. Melala berita i bas Pustaka Si Badia si nuriken bahwa uga kalak erdosa, tapi Tuhan memberikan pengampunan. Siidah i bas kitab Masmur, adi sioge ka pe tole i bas kitab 2 Samuel pasal 12 ayat 13. Uga ituriken i je kerna Daud si enggo sadar nandangi dosana. Ia meminta ampun kepada Tuhan, janah Tuhan ngataken man bana, "Tuhan enggo ngampuni kam," erkelang-kelangken Nabi Natan. Bage ka pe adi sioge Lukas pasal 19 ayat 5 seh 6, uga Sakeus rindu dan mengubah hidupnya, dan dia mau datang kepada Yesus. Yesus ngatakensa ketuahen man bandu. Teridah i jenda antara Sakeus, bage ka pe Daud ketika dia mengutarakan apa yang dia rasakan kepada Tuhan. Lit ketenangan hati, ras lit keriahen ukur. Enda me si iberitaken i bas Pustaka Si Badia. Artina i jenda kekelengen ni Tuhan erpalasken bahanta enda. Tuhan erbahanca kita senang. I bas kai kita ngejapken bahwa kita diberikan kesenangan oleh Tuhan? Mari kita melihat perjalanan kehidupan kita. Perjalanan kehidupan si inanami kita melala persoalenta. Lit deba ililit utang, lit deba ekonomi hancur, lit deba masalah rumah tangga, lit deba la lit serpang pulah si iadapina i bas perjalanan pendahin, bage ka pe lit deba masalah-masalah si debanna si la terturiken i bas kegeluhenta enda. Tapi cukup berat kal man nanamen i bas kita ngikuti perpulungen jabu-jabuta i bas minggu enda. Enda menyangkut ku bas hari pencekahen bunuh diri terjadi dengan adanya orang yang memiliki iman dan pengharapan kepada Tuhan. Semakin menurun kalak bunuh diri erkiteken persoalan kehidupan. Semakin banyak orang yang menerima kebenaran firman Tuhan ini, kita semakin bisa memberikan diri untuk membantu orang, baik dari hati, keberadaan kita, dan hidup kita untuk meringankan beban yang dihadapi oleh orang lain. Sehingga masalah-masalah bunuh diri e lanai mengikat, bahkan lanai terpikirken, bahkan tidak ada lagi. I ja lit kalak erkiniteken, tidak ada lagi masalah bunuh diri. Enda me salah sada golna i bas kita ngorati Kata Dibata enda. Sebab adi la enda payo pengangkanta, labo jelas kal enda uga penggejapenta nggeluh ras Yesus ntah pe ras Dibata, pasti kita akan gagal dan kecewa ngadapi kegeluhen. Apalagi i bas paksa si genduari, kekelengen ni Tuhan. Kai kin kapndu si nanami kita? Begitu banyak di luar sana yang kita tidak tahu apa yang dirasakan oleh orang lain. Dan begitu banyak kita lihat dari penglihatan kita dan pengetahuan kita, tapi kita tidak memberi diri kita untuk bisa menguatkan orang lain agar dia tidak keluar daripada koridor perjalanan kiniteken ras pe pengarapen man Tuhan. I jenda me kita ipersingeti. I jenda me kita diingatkan kembali bagaimana kita membawa orang lain datang kepada Tuhan melalui kehadiran kita, melalui sapaan kita, melalui diri kita, kita berikan untuk bisa menjadi pendengar dan merespon atas segala apapun keluh kesah yang dihadapi oleh temanta manusia. E maka, adi sioge ka pe i bas kitab Jeremia ndai, "Aku ngenca meteh sura-suraku," nina man kalak Israel. "Kam kubuang labo erkite gelah kam cilaka, Kerina kai si inanamindu e labo gelah kam enda ngenanami kiniseran si mesangat, tapi enda me dalinna ateku nehken kai si isura-surakenndu kerna wari si pepagi. Artina teridah i jenda i bas kitab Jeremia pasal 29. Rancangan Tuhan itu selalu rancangan terindah bagi kita. Amin pe bangsa Israel ketika ia nggeluh i bas pembuangen, seolah-olah dia merasa Tuhan itu jauh atas dirinya. Tapi Tuhan ngatakensa, "Enda me dalinna ateku nehken kai si isura-surakenndu i bas kegeluhenndu." Tuhan bekerja atas segala persoalan dan pergumulan kita. Tuhan melihat dan mengetahui. Tapi bas si e kerina, ula sempat kita enda ikuasai iblis kegeluhenta erkiteken persoalan-persoalan kehidupan. Tapi biarlah, datanglah kepada Yesus, hiduplah di dalam Yesus, gelah kita tersampat ras banci sigejapken kesenangen si iberekenNa e jadi ulu gegeh ras kemalemen ate man banta kerina. E maka i bas kita ngelakoken perpulungen jabu-jabuta enda, mari sidahi Yesus, tungtungken kerina isi pusuhta man Dibata, lit serpang luah i bas kerina persoalen, ras enda pe banci ka enda sipeseh rusur man teman-temanta si berbeban berat, gelah meherga akapna kegeluhen si enggo ibereken Dibata man bana. Janah i bas kita ngikuti perpulungen jabu-jabuta, lit enda si menjadi bahan diskusinta ntah pe sharingta dua, sada nina bagenda. Adi sibandingken ku bas pengalamen geluhta penggejapenta sedekah enda, kai nge iakapndu ertina Jeremia 29 ayat 11? Adi sibandingken ku bas kegeluhenta sedekah enda, megati kita terbawa arus oleh persoalan ras pe perbeben kegeluhenta. Perbeben kegeluhen e tempa-tempa mengikat kita, membelenggu kita. Siakap perbeben e lanai banci bebas kita i bas kerina perbeben si inanami kita. Tapi siidah kai si iberitaken i bas kitab Jeremia pasal 29. Tuhan turut bekerja atas segala persoalan yang dihadapi. Tuhan jadi pembebas i bas kerina persoalan si inanami kita. Dahi Dibata, i bas Tuhan ada solusi dan jalan keluar yang sudah Dia persiapkan bagi kita. Si peduaken, kai dage si harus silakoken ras jadi gelementa gelah ula min sempat gendek ukurta tupung lit perbebenta? Arah kata enda, peturahlah pengharapan dan iman kepada Tuhan. Gedang-gedang tinali dua tampukna nina, sebesar apapun persoalan yang kita hadapi, tidak ada masalah yang tidak bisa diselesaikan kalau kita hidup bersama Tuhan. Ras penyelesaian Tuhan pasti akan membawa yang terbaik bagi kita. Penyelesaian yang kita lakukan di luar Tuhan belum tentu memberikan kebaikan. Tapi persoalan si inanami kita ketika Tuhan hadir memberikan jawaban, itu yang terbaik yang harus kita terima dan jalani. Selamat mengikuti perpulungen jabu-jabuta i bas minggu enda. Tetap semangat, Tuhan Yesus memberkati. Mari ras kita ertoto. Pasu-pasu kata enda Tuhan, gelah igejapken kami, Tuhan si erbahanca kami senang. Ras i bas Kam kegeluhen kami aman dan tentram. Pasu-pasu enda gelah erguna man kami, Tuhan. Ajari kami makekensa ras ndalankensa i bas geluh kami. I bas Kristus enda me pengarapen ras pertoton kami. Amin.